Atención, e anúnciolle que estamos investigando o trámite administrativo dese expediente e, se se confirman as nosas sospeitas, podría producirse un feito de suma gravidade ante unha futura e posible inspección por parte da Intervención Xeral de Estado, que é o órgano competente e fiscalizador, porque non entendemos como unha obra adxudicada en 227.000 euros ao final custou 263.000 euros. E mire que hai rúas en Ourense que lle fai falta urbanizar. Inda onte reventaron aí as cañerías dunha rúa de Ourense. Polo tanto, mire, entrará de oficio a Intervención Xeral do Estado para fiscalizar os 227.000 euros. E ademais recórdolles que existen unhas dilixencias penais abertas. Penais abertas, polo que, no caso que deixen caducar o expediente, que moito me temo que estén dilatando do tempo, a dilatar o expediente, porque o tuveron desos dous técnicos 15 días un expediente para ao final absterse, nos ampliaremos a denuncia, porque non pode ser que deixen caducar un expediente. Polo tanto, don Agustín, mire vostede, diga o que queira. Vostede urbanizou unha rúa donde tiña interés directo, votando da Xunta do Goberno local a favor, e é aquí que aos poucos días de recepcionar esa obra que lle afectaba directamente, vostede pide a devolución do aval. Fixo un bingo en toda regla. E agora di que non sabe nada. Vamos, que vostede non entendía de nada. Vostede facía alegacións, vostede facía recursos, vostede estaba ao tanto, e vostede, cando viu que tiña urbanizada a súa rúa, ou a rúa que lle afectaba co entorno da súa vivenda, pide a devolución do aval, cando a todo veciño lle é preceptivo e obligatorio, cando pide licencia para unha vivenda, pois ter que depositar un aval ou urbanizar a parte que lle corresponde. Vostede depositou o aval, foi rácano porque dixo que ademais era moito, e utilizou incluso papel da Axencia Tributaria, e ao final conseguiu que lle reduciran, pero ao final tamén conseguiu que lle urbanizaran a súa rúa e non pagou nada. Oiga, eu cando comprei un piso alá polo 90, o constructor me dixo que tal diñeiro e tal diñeiro correspondía á parte que tivo que urbanizar. Por que eu tuve que pagar a parte da urbanización do meu piso e vostede da súa vivenda unifamiliar non? Porque o técnico que certificou que estaba urbanizada a rúa donde ten vostede a súa vivenda, dixo que estaba urbanizada, pero omitiu algo. Omitiu que fora urbanizada con fondos públicos do Plan E, don Agustín. Polo tanto, vostede, mire, xa que non quere responder aos veciños, di que non lle interesa, como non lle van a interesar aos veciños 28.000 euros que vostede lle pida intervención o máximo órgano fiscalizador deste concello, e vostede non o devolve? Que dice que ten que cuantificar a débeda. A débeda está cuantificada. Pague e despois faga uso dos seus dereitos que lle asiste como veciño, como alcalde, como a todo o mundo. Pois recurra, pero vostede quer facer ao revés. Ese é o rigor do pizarreiro. O rigor cando vostede quiso emplumar aquel pizarrero do barco e lle saliu o tiro por la culata. Don Agustín, parece usted a Virxen do Puño. Pague como teñen que pagar as moitas de familias. Moitas gracias, don Rosendo. Por parte de Democracia Ourensana, don Gonzalo. Buenos días. Primero decir que me parece una falta de respeto lo que ha hecho el Bloque Nacionalista Gallego de no acudir a esta reunión. Demuestran el poco talante democrático que tienen y del oportunismo. No acudieron a la cita que nosotros convocamos en un hotel de la oposición para tratar un tema delicado. Y me pregunto si este pleno es un pleno en el que no tiene remuneración ninguna. Pero en caso de que la tuviera, me pregunto si el bloque acudiría, porque acude a todas las juntas de área, que son muchas veces muchos menos relevantes que este pleno. El bloque acude a todas las juntas de área y allí sí pagan 80, 70 euros a cada persona por asistir. Aquí no paga nadie y me pregunto si ese es el punto clave porque han decidido despreciar este pleno, por mucha rueda de prensa que hayan dicho antes, ¿no? Por parte del Partido Popular, en decir en este punto, que es el que estamos debatiendo, ya no estamos debatiendo lo de la casa del alcalde, es lo de la acera. En este punto estamos pidiendo pedir la dimisión del alcalde. Nosotros vamos a votar a favor, porque no puede ser de otro modo, si bien es cierto que es algo que no tiene mucho sentido, porque ya le pedimos mil veces, el alcalde ya nos ha demostrado por activa y por pasiva lo que va a hacer. Y que el bloque pida este punto cuando no ha acudido a una reunión en que nosotros intentábamos hacer una moción de censura, que era la única vía para expulsar de aquí al señor alcalde, pues entonces, no sé, pedir este punto es un poco un paripé, un absurdo. O sea, el bloque, por un lado, nos deja colgados el bloque, el Partido Popular nos deja colgados a nosotros allí solos en una reunión que convocamos a la oposición, donde realmente se podía tratar una moción de censura para expulsar al alcalde, y ahora esto, que no vale absolutamente para nada, porque pedir dimisión al alcalde no sirve para nada, porque él no es un brindis al sol, pues no sé, es un punto que es absurdo. En cualquier caso, vamos a votar a favor, porque no podría ser de otro modo. Aunque, bueno, era lo mismo casi absterse que votar a favor. Respecto a lo que le tengo que decir al señor alcalde, el señor alcalde acabó su intervención diciendo que este es un tema que no le interesa a los ciudadanos. Joder, pues para no interesar a los ciudadanos hay que ver cómo acuden los medios. O sea, ¿qué pasa? ¿Que está diciendo que los medios no tienen olfato de lo que le preocupe no a los ciudadanos? Yo creo que los medios de comunicación tienen bastante más olfato que usted, señor alcalde, para saber lo que le interesa a los ciudadanos. Y si están aquí todos es porque realmente es un tema que le interesa a los ciudadanos. Al ciudadano no le gusta saber que el alcalde que tienen no es una persona imparcial. Lo hemos visto el otro día aquí en el pleno que hubo. Ya no se trataba del tema del rigor, de que usted decía que había que ir con rigor y por el tema de que llama a la policía local. Se trama de que aquí cantidad de gente se excede y usted no dice nada. Se trata de que cuando hay derechos de alusiones, a Democracia Ourensana nunca se lo concede, casi nunca, y al bloque, porque sabe ustedes penden también de un hilo del bloque, se los conceden a todos y que le bajan la cabeza. Y se trata de cuando aquí el otro día en los plenos unos señores empezaron a tirar papeles a todos nosotros desde arriba y a gritar y a parar el pleno, usted no hizo más que callar, no sea que sea políticamente incorrecto decirle algo a los señores de arriba. Y no hizo absolutamente nada. Y luego cuando le conviene, coge una concejal y llama a la policía local. Pero ¿por qué no? Entonces usted no es una persona imparcial. Lo acabo de decir ante Rosendo usted en los precedentes que tenía ya profesionalmente como inspector de Hacienda, con los juicios que tuvo con esa gente del barco. Y lo hemos visto también cuando usted, que toda la vida lleva criticando a José Luis Baltar, porque es una persona que enchufa a gente en la Diputación, según usted, y que ahora tiene un juicio por 100 personas, es realmente una auténtica sinvergüenza. Por eso una persona como usted que no tiene vergüenza, no se puede esperar que dimita, porque si hace todas esas cosas no tiene vergüenza. Entonces la gente dice, pero no le da vergüenza al alcalde. No, si la tuviera ya no haría lo que hace. Entonces usted lo primero que ha hecho nada más ser alcalde ha sido meter a su hija aquí. Y por supuesto que legalmente se puede meter a su hija, pero usted sabe que usted moralmente ante los ciudadanos ¿cómo queda? Como una persona que lo primero que hace es aprovechar los recursos para beneficiarse a usted y a los suyos. Nada más, simplemente decir que es una pena que Orense tenga que aguantarle durante un año más, que va a ser recordado como sin duda uno de los alcaldes más tristes de la historia, y además es usted más triste, fíjese qué ironía, que es usted ya sucesor de Francisco I el Triste. Y lo más patético de todo es que no fue elegido por los ciudadanos, como usted siempre dice, hombre, usted iba número 3 de la lista corrió. Además corrió porque al primero está en libertad condicional, fue detenido. Es muy triste, hombre. ¿Usted cree que alguna vez puede decirle cómo fue su carrera política? ¿Cree que se la puede contar a alguien, hombre? ¿Cree que se la puede contar a alguien? No, hombre, no. Moitas gracias, don Gonzalo. Señor Barquero. Ben, bos días a todos e a todas. Vostede sigue, don Rosendo, rexeitando a traballar a prol da cidade e dos seus proxectos estratéxicos. En definitiva, vostede monta hoxe este espectáculo para maior gloria do seu ego e regodeo do seu xefe, o señor Baltar. Nembargantes, quérolle dar as gracias. As gracias por non agotar a nosa paciencia. O habitual cando se solicita un pleno extraordinario é que este só teña un punto na orden do día. E vostede hoxe solicita dous, don Rosendo, para, claro, ter o doble de tempo para poder seguir a montar este show particular, o seu show, o show de don Rosendo Fernández. E dou das gracias por non incluir, por exemplo, 24 puntos na orden do día e botar aquí todo o día. Gracias, moitas gracias. Pero remate xa co espectáculo, don Rosendo, remate o seu espectáculo, remate xa este espectáculo, un espectáculo valeiro de contido e de escaso interés social. Moitas gracias, señor Barquero. Don Rosendo, por favor, vos podedes apartar un pouco. Don Rosendo. Señor Barquero, a vostede voulle dicir o de Fernando Pessoa. Falar é a forma máis sincera de convertirse en un desconocido. Falou de todo menos da orde do día. Ven aquí a falar que pensaba que iba a un pleno de intereses xerais por os veciños. Mire, o día 27 de decembro trouxemos aquí unha moción para instar, xa que levamos 36 meses con un só presuposto, para aprobar entre todos uns presupostos. E vostedes dixeron non, non era de interés xeral. É que non é de interés xeral aprobar os presupostos. Que vostede, como a Virxen do Puño, podemos esperar calquer cousa de vostede. E o diñeiro que vostede non pagou, se fan todos os veciños igual, esta cidade aínda estaría máis empobrecida. Pero non só eso, non lle podemos pedir aos veciños que paguen, porque vostede, o primer veciño de Ourense e a primeira autoridade municipal, non o fixo nin o fai. Do demais, faga o que queira. Pero con tal que se deixe caducar este expediente, señora Soto, vostede pense que vamos ir nós, somos nós os que vamos pola rúa Concello abaixo para poñer máis documentación, complementar a documentación, porque vostede deixa caducar. Moitas gracias, don Rosendo. Por parte de Democracia Ourensana, don Gonzalo. Bueno, poco más que añadir. Simplemente decir que cuando la gente me pregunta qué tal el Concello de Ourense, yo normalmente utilizaba una expresión para definir muchas cosas en la vida, que era patético. Cuando me preguntan qué tal el Concello de Ourense, últimamente siempre digo lo mismo, un suplicio. Y cuando uno se va haciendo mayor, el paso del tiempo es como eso, no, los cumpleaños parecen un funeral en vez de un cumpleaños, ¿no? Y lo que quiero decir es que, sin embargo, nunca quise tanto que pasara el tiempo rápido para que lleguen pronto las elecciones de 2015 como ahora, ¿no? Pese a que suponga otro paso, otro año más que pasa el tiempo. Señor alcalde, simplemente una pregunta ya que dejar en el aire, porque de lo demás creo que se ha dicho todo, y es que usted en todo este expediente de su casa, usted primeramente alegó, para no pagar el aval, que prefería que no se urbanizara la casa, porque era bueno, porque así los niños podían jugar allí al fútbol, que no estuviera urbanizada la calle de su casa. Entonces usted dijo que era mejor que no se urbanizara y hizo unas alegaciones de que era mejor que la dejaran como estaba. Sin embargo, después finalmente, una vez que entró de concejal, sí que se lo urbanizaran y lo pagó el plan E. Entonces la pregunta es, ahora a toro pasado, usted que ha vivido las dos situaciones, y es un poco ya por interés de los ciudadanos, sinceramente, que é mellor, ter a acera urbanizada ou non? Moitas gracias, don Gonzalo. Non sei que podemos esperar desta oposición, don Rosendo, que nin se poñen de acordo vostede e don Gonzalo en donde se teñen que reunir para negociar unha moción de censura e teñen que dedicarse a vir aquí a facer estos fogos de artificio a pedir a dimisión do alcalde. Fala de democracia, de lexitimidade. Vostede non sabe como ten que cesar ou dimitir ou irse un alcalde, teno que saber. Don Rosendo. E por eso pido a súa dimisión. Debería tamén dimitir vostede. E simplemente remato dicindo o que xa dixen antes. Estamos aquí pola súa inquina, polo seu odio personal hacia min. Vostede non quere aniquilar políticamente a unha persoa, a quere aniquilar si pode personalmente e profesionalmente. E eso solo pode facer unha mala persona. E vostede é moi mala persona. É simplemente un aviso a navegantes. Todo o que eu levo feito hasta agora, o que fixen e o que farei, é un grau de area, como haxa alimañas políticas e algúns dos seus esbirros que se sigan metendo na miña vida personal, sobre todo no que se refire á miña familia e ao meu neto. Porque xa hai esbirros que andan pedindo información no seu colexio sobre como se matriculou ou deixou de matricular. Por lo tanto, pido, por favor, que se deixen de meter nesos asuntos que son sagrados, porque senón que Deus os pille confesaos. Moitas gracias. E levanto a sesión. Don Rosendo, si pago que? Don Rosendo. Don Rosendo. Bueno, non o vou facer porque para que dalle razón. Vamos a votar esta moción. Votos a favor da dimisión do alcalde. 13 votos a favor, votos en contra, 11 votos en contra. 10, porque non está presente doña Mónica, que non o dixen, pero ten obligacións no xulgado, tiña unha comparecencia e tuvo que deixar esta sesión. Moitas gracias. Va a dimitir, ganar.